филология факультетінде халқара ана тілі күні ақында бек чок білелер студентлерін дайыма, ем студентлер тарафындан, ұжалар тарафындан чешіт тәкліфлер, чешіт тәдбірлер кечірілер. Ама бұ бинада біз олып, башқа студентлерге, башқа факультетлерге бұ күнге, ана тілімізге, қырым татар тіліне насыл диққат желпете білеміз деген түшінжеге далдық. Яғни, әбетті бұ түшінжені бұл ғайыны әмелге кечірмек үшін студентлерімізге мұражат еттік, студентлеріміз пек фаал. Халқара ана тілі күнін қайды деледі, сізден бері берлікте біз бір флешмобны іздейміз. Мына бағымыз бұл есімдер, мен сөздеріні тағы ресімдерім керек. Бұздола бұл холодильник. Қопарын сіздеріні. Қопар. Яш. Яштарымызға, ана тіліні ашламаға, олар ана тіліні білсінлер деп бұл флешмобны қайды еттік. Бүгін халқара ана тілі күні қызлар өз флешмобта іштірак етмеге дәвет еттілер. Менің же бұл бөлі флешмоблар студентлер бе яш несіл арасында тіл меселесіне бұйық диқат айырылмаға тұрышады.